Bir künne Нәғимә ҡаршыҡҡа әллә ни булды. Бер аҙ ғына ултырҙы да ауыр ғына атлап өйгә кереп китте. Болдорның һәр басҡышын азапланып менде. Аяҡ-ҡуллары ҡалтырады, хәле бөттө. Стенаға ябышып ҡына карауаты янына килеп җитте. Сул яғына җайсыз ғына ятты да тын ғына ыңғырашып ҡуйҙы. Мәрфуға ҡаршыҡ әхирәтенә нидер булғанын аңлап, артынан уҡ өйгә керҙе. Нәғимә ҡаршыҡның йөҙө ҡараңғы төскә кергән иде. Әхирәтенең минутлары аз ҡалғанын аңлап алған ҡаршыҡ шиттән генә күҙәтеп торҙо. Менә әхирәте әйләнеп ятмаҡшы булды. Борола алмады. Мендәрендә башын әле бер, әле икенче яҡҡа борҙо. Мәрфуға ҡаршыҡ әхирәтенә булышырға теләп янына килеп басты, әммә үзе дә көсһөҙ иде. Хәлсез ҡаршыҡ ни эшләй ала? Ҡырыйҙан күҙәтеп тороуҙан башҡа бер нигә ярамай бит ул. Азапланып ятҡан әхирәтенең хәле кискә таба еңеләйҙе. Йөҙө яҡтырған иде, күҙләрен тирә-яҡҡа йөртөп алды да сораулы күҙ ҡарашын Мәрфуға ҡаршыҡҡа йүнәлтте. Үҙенә ни өсөн шундай еңеллек килеүен аңламай иде Нәғимә ҡаршыҡ. Йөрәге дә нисек тыныш тибә. Ул йоҡлап киткәч, Мәрфуға ҡаршыҡ әхирәтен борчомасҡа теләп шиткәрәк китте. Нәғимә ҡаршыҡ башҡа уянманы. Таң алдынан йөрәге 3-4 тапҡыр ҡаты ғына итеп тибеп алғаннан соң, әхирәтен ялғыз ҡалдырып, мәңгелеккә китеп барды. Син ҡотолдоң, ә мине кемгә ҡалдырҙың? Дип ҡышҡырып сорады Мәрфуға ҡаршыҡ. Нисек яҡшы итеп йәшәй идек бит әле, бер туғаннар кебек йәшәдек. Инде сине кем белән озатырмын? Оныҡ ҡайшан ҡайтыр бит әле. Оҙаҡ көтөрмәйенсә таңды атты. Көтмәгәндә тауышын ишетеп, ҡаршыҡ еңел генә урынынан тороп, оноғо ҡаршысына сыҡты. Сине Хоҙай үҙе ҡайтарғандыр. Нисек ҡайттың, балам? Нәғимә әбейең үлеп китте бит, диде ул. Оноҡның йөҙө ағарып сыҡты. Ну, дип кенә әйтә алды. Хәзер бер үзем нисек йәшәрмен инде, белмим. Нәғимәдән алда үләргә тейеш идем. 2 йәшкә оло бит мин аннан. Нигә мине җир үзенә алырға теләмәй икән? Мәрфуға ҡаршыҡ басҡышта ултырҙы да илап ебәрҙе. Әбей, син бер ни уйлама, борсолма, йылама да, мин сине ялғыз ҡалдырмайым. Ҡышҡа үзебеҙгә алып китәрмен. Хоҙай ҡушып бүжәйҙә үләргә инде, улым. Һаман шулай димә инде, әбей. Шулай димәй, тағын ни дейем? Мин сиңә әбей булсам да, хатыныңа шит кеше бит. Синең өйҙә бүкән кебек булырмын. Миңа сөртөнөп йөрөрсөзмө? Әйҙә, бу хаҡта сөйләшмәйбеҙ, әбей. Йәшә син, бик оҙаҡ йәшә әле. Мәрфуға ҡаршыҡ еңеллек белән әхирәтен озатыу эшләрен башҡарып сыҡты. Ул үҙе дә аптырады. Аңа Аллаһ әхирәтен озатыр өсөн ниндәйҙер көс ебәргән ахры. 3-сен, 7-сен, оныҡ белән 2-се генә искә алғанда да өҫтәлгә ҡуясы ҡамыр ашларын үҙе пешерҙе. Ҡамырын да үҙе басты. Нәзик кенә беләкләренә ҡаян ниндәй көс ингәнен үҙе дә аңламады. Оныҡ китте. Мәрфуға ҡаршыҡ ялғыз ҡалды. Ялғызлыҡтан ғазап шикте ҡаршыҡ. Әхирәтен сағыныуҙан ни ҡылырға белмәй аптырады. 15 йыл бергә гөрләтеп йәшәделәр бит. Иң яҡын туғаннар да алар кебек йәшәмәс. Бер-берсенә ҡаршы сүз әйтеү түгел, ҡырын да ҡарамадылар. Ялғыз йәшәүҙән ҡурҡҡанға бергә йәшәй бит алар. Нигә ашуланышып көннөң йәмен ебәрергә? Сиңа яҡшы, киттең дә бардың, Ә мин ғазап шигәм, дип көнләште Мәрфуға ҡаршыҡ әхирәтеннән.
Әле ярый оныгы йышлады. Уйламаганда кайта да килә, кайбер вакытта кунып та кала. Әбисенә ул сорамаган тәмле ризыклар төяп кайта. Булар гына карчыкның күңелен юатмый шул. Ахирәтнең китүенә бер ай булган көнне Мәрфуга карчык ачык итеп Нәгыймә карчыкның тавышын ишетте. Эй, кортка, озак торырга уйлыйсыңмы әле? Мәрфуга карчык аптырап, өйнең бар җирен карап чыкты. Ишекне ачып карады, бер кем юк. Йортны тышкы ягыннан тикшереп әйләнеп чыкты, бер кем юк. Зур булып үскән әрекмән яфракларын таягы белән актарды, бер кем качмаган. Ишетте бит, айырмачык итеп ишетте ахирәтенең тавышын. Шунда гына башына барып җитте. Мине марттан кайткан, күрәсең ул да мине сагынган, дип сөенеп уйлады Мәрфуга карчык. Кинәт йөрәге кага башлады, аяк-кулларының хәле китте. Көч хәл белән өенә кереп, үлемтек төенчәген үз янына куйды да караватына ятты. Күпме ятты ул? Белмәде. Урамда көнме, әллә төнме, монысын да белмәде. Ул бары шуны гына аңлады. Аның гомере сүнеп бара. Моны аңлагач Мәрфуга карчык сөенде. Анда бернинди газаплану, авырту тою булмады. Сыкташып ятканда үзенең 3 яшьлек вакытын, әнисе белән болында йөрүен, ак күлмәк кигән әтисенең елмаюлы йөзен күрде. Бер читтәрәк аның килүен көтеп торган ире һәм балаларын күреп сөенде. Борынына икмәк, салам, пешән, җитен мая исе керде. Шул исләрне иснәп, ошбу дөнья белән хушлашты. Башыннан мизгел эчендә бу тормыш бик узын һәм 1 минутлык кына икән дигән йөгерек уй узды. Кичке якта йорт янына таныш машина килеп туктады. Йөгереп өйгә кергән онык әбисенең җансыз калган гәүдәсен күреп янына утырды да: "Әби, нигә киттең инде? Мин кайттым бит, сине алырга кайттым. Хатыным, кышны көтеп тормагыз дип, сине алып килергә кушты", дип кычкырып елап җибәрде. Авылның соңгы кешесе, гасыр яшьтәше Мәрфуга карчык елмаеп, тыныч кына ахирәте янына китеп барды. Бик күп кешеләр гомер кичергән, балалар үстергән авылның уты мәңгегә сүнде. Меңнәрчә кешеләрнең маңгай тире тамган, меңнәрчә кешеләрнең язмышы язылган авылның тарихына нокта куелды.